Karbilo Charlie song Arnamlangpi atum pen mai ke padupon. Kedam tang aru cyclonified rocks journey Arnamlangpi ahawar bordeka nirja klamate Carbicultural Society asai hemalong Karbilo Charlie song Arnamlangpi atum pen mai ing nipon. Karbilo Charlie song Arnamlangpi amai pu anu teron pen kecepen pupon amayalong chunbang buson ing ti ahin pensi mai ke phalam the jaipon. Bang swalong aluhi aman pen KSA Bukajan District Committee amai pu rajuing leng chunbang desoi teron na pen John lekhe anparta claim rapid ke theke dinga tum chetong dun se ard dozot pen chingki chethan padupon. Bang swamai along pen kedam tang arni Karbenglong Termas Council CEM Dr.Tuliram Ronghang kaning jepon Karbenglong arlo hamphang asong la pen lo charlie asong kedo anta tangka phanchot mate chiki mobile pu kaning jebuthak Karbilo Charlie asong Arnamlangpi chunbang buson ing tipen ning duk cepaklangpon lapen jongsi KSA tumta isibet donangji lapen hamphang asong sita ong edet nangji pulutang te aprangsi Karbenglong arat akari hemprek mate article 244A pachunangji anlo pulutang te Karbenglong arlo hamphang asong atum sita isibet dothek pupusi lamboy pipon athe hemprek ajoine kache songsi asonson hamphang asong sita singnang koklo puta ningje pontu bangso mayalong RD dozot alam the hai hui chingki chethan pon se ing samjin pen mai pachun pon Arnamlangpi pen gentle son terang report News 7 Northeast to kardom pinili tum ladak Arnamlangpi lo charlie song pen ladak Arnamlangpi mate cases journal office along sinli tum ladak executive meeting pang nipon lo labang lasi laso a meeting along nilitum pachirai pon lo kachirai pon alam thila hai han lo nilitum ladak lo charlie song pen kiwang jia porhood pining angbong nilitum ladak KSA pen nilitum units ke sengdam ji doji labang ke nilitum Depani College along nilitum unit sengdam ji lapen do thulang nilitum muridara rong stami nilitum unit sengdam ji lapen kewang jia porhood stami nilitum lo charlie song pen nilitum ladak Arnamlangpi hawar along nilitum long po anma ke do nilitum school along pen chenglok along tin along stami nilitum kahmuri pedoji lapen stami than bang atum phan stami nilitum alang litum bainong kacho enchot pen ke chokche nilitum lahaya long an stami tumuri tarde damji rong ladak nilitum lo charlie song pen kasi kewang jia porhood anabang ke aku nilitum anti drugs camping stami nilitum daponji lo charlie song anu se che thipiding nang lapen nilitum kiwang jia porhood mumartum han nilitum than ponji kiwang jia porhood ke claim ke dam to kero pula dia nili men ke buson ti ni dak Arnamlangpi along KSA chunbang long chunbang lo bahlo jasmet nili kaning je kang tung baki pudun kang tung bahlo kidam tang ni hi frang dipu la KLP mil subject la bangso kang tulong ke hai Dr.Tuliram Ronghang kaning je pon alo je organization tu phan hiriri dapen organization Karbenglong phan tipu pondol sila bangso lam nitum lake nitum Karbilo Charlie song dan Arnamlangpi branch kata nitum jasmet ningdu pik he kopi posi nitum phan lapson tipu ma lage tum katu obe je nitum phan choli lage all Karbenglong la lo charlie song phan ansin tum phan katin rem mason thaglo kopi poma alang le kopi sikam matha je kopi posi organization dum do ma lutang te le unemployment le alang le lahai along kopi siklam the kade je kopi posi jobs la ke sakuri lahai kopi posi tum Karbilo charlie song ba tum lo charlie atuma ausumbar tum kopi posi lahai jobs mukha pi the la bangso join ni si pidangana tum mandingi pumpen de la person si organization along tami along la person si ni bisi ke chepaklang phan la pen karbi akhaya phan kamatha pen karjap la halo kasi nilitum ki pudun kangtung alang li jongsi nitum phan isibe don nangji